Drodzy Państwo, hasło tak naszej gwiazdki za mundurem gwiazdki szkolnej skłoniło mnie, żeby pochylić się nad przekazem, nad przesłaniem, jakie jest w treści wojskowych piosenek. No są czasami poważne, patriotyczne, czasami wesołe, lubaczne, czasami infantylne, ale zawsze w nich jest trochę mądrości. Najbardziej takie żywe, wesołe, takie chwytające za serce są piosenki, które powstały pod strzechą, piosenki ludowe, jak na przykład Wojenko, Wojenko, cóżeś ty za pani, że za tobą idą chłopcy malowani. Chłopcy malowani, sami wybierani. Wojenko, Wojenko, cóżeś ty za pani. Jest też w piosenkach wojskowych trochę żalu, tęsknoty, tęsknoty za domem rodzinnym, tęsknoty za dziewczyną kochaną, która została gdzieś w tej rodzinnej wsi, nie wiadomo, czy czeka jeszcze, czy już ma innego. Są też gdzieś za górą jest granica. Przy granicy jest strażnica, a w strażnicy do swej lubej żołnierz pisał list. Hen daleko za mgłą jest rodzinny mój dom, tam dziewczyna ma śpi w swej rodzinnej wsi. Jest też trochę piosenek o ułanach. Na przykład ułani, ułani, malowane dzieci. Nie jedna dziewczyna za wami poleci. Nie jedna dziewczyna i nie jedna wdowa zobaczy ułana, kochać by gotowa. Zresztą o ułanach jest dużo piosenek. Są piosenki poważne, ale zazwyczaj są to piosenki lubaszne, wesołe, dowcipne. Jedna z takich piosenek chciałbym zaproponować jeszcze. Jest to długa piosenka, dlatego trochę skróciłem. Ona jest mało znana, bo jest rzadko śpiewana, dlatego jej też nie zaśpiewam. Ani nie zawrócę, próbuję recytować. Stoi ułan na widecie, a siodło go w tyłek gniecie, aż kapina poczciwina nie chce dalej iść, ani trochę. Stoi ułan... No właśnie. Ułan prosi, ułan płaka, nic cholera nie pomaga. Stoi dumna jak słup soli i nie rusza się ani trochę. Stoi ułan i flirtuje, a śmierć nad nim przelatuje, ale ułan, jak to ułan, nic nie boi się ani trochę. Żegnaj miła, ruszam w drogę, ja tu dłużej stać nie mogę. Bądź mi wierna, bo jak wrócę, gębę mogę dać. Ułan pole obserwuje, aż kapina podskakuje. Ta ulicha, stój, żeś cicha, o gremańce tuż. Stoi ułan na okopie, a śmierć pod nim dołki kopie. Granat czasnął, ułan wrzasnął i łba nie ma już. Nieśli trumny przez Dąbrowę, w jednej ułan, w drugiej głowę. Pochowali, przyklepali, dobrze jak tak. Kiedy rano pobudkę brali, ułan z głową z trumny wstali. Przyślubował, przykraj sprował i już głowę ma. Teraz w boju ułan kula, nie straszna mu żadna kula, bo mój Boże, ty ktoś może umrzeć drugi raz. Tacy to właśnie byli dziadcy ułani. I na koniec chciałbym Państwu prosić jeszcze jedną piosenkę, może nie całkiem wojskową, chociaż bohaterem jest porucznik Huzarów na manewrach. Piosenka ma bardzo ciekawe i takie zaskakujące zakończenie. Bardzo proszę Państwa. Pan porucznik od Huzarów, biorąc zgorny główce, czas manewru swą kwaterę dostał w leśniczówce. Zanim znalazł małą chatkę skrytą w ciemnym korze, już ostatnie na zachodzie zgasły krwawe zorze. Chętnie przyjął gościa pan leśniczy, gdzie pan porucznik spocząć sobie życzy. Tu wszystkiego dwie porządne izby mam, w jednej moja dzidzia śpi, a tu ja sam. Wybierając niech pan się nie wstydzi, woli spać tu ze mną czy u dzidzi.
Wolę z tobą, jeśli mam być szczery, bo nie znoszę dzieci jak cholery. Chociaż był zmęczony i do snu miał wielki zapał, kiepsko spał porucznik, bo leśniczy ten go chrapał. Więc jak tylko w okna kartki zajaśniał poranek, pan leśniczy goś w negliżu wyszedł sobie na ganek. A wtem patrzę, co za niespodzianka, ostrość piękniejsza od poranka. Cud dziewczyny jasne, oto włosy blond. Skąd się miła wzięłaś tutaj, powiedz skąd? Pani się dopyta, wiem dlaczego. Ja jest dzidzia, córka leśniczego. A pan kto, jeżeli można spytać o to? Ja? Porucznik? Ja mam największym w życiu jest ich.